No emotsioonid on, ütleme, taevas. Ja maa peal on rohkem kui taevas, aga maa ja taeva vahel olen praegu. See on väga kihvt, et Tartu Ülikool sellise päeva korraldas. See on Eestis, ma ütleks, esmakordne. Ja hea. Tulin siia hea sellise sooja tundega. Ja meil tuleb, ootame praegu Saaremaalt ühte kursusõde, kes varsti peaks jõudma. Siis me paneme paika päevakava. Kavatseme öö läbi lõbutseda, trampida, et esmaspäeval tööle minnes saaks öelda, olid ajad, aga mitte mööda läinud. Sellega, mis oli 50-tel ja 60-tel aastatel Tartu on tunnetuseni muutunud ilusamaks läinud. See side on ikka, see jääbki tõesti. Südames kontaktid igaveseks jäävad. Ülikool ja Tartu jäävad meile. Ja ülikool Tartu, see on hea sümbolid niimoodi. Üsna jah, tuleb tagasi see tunne, kui sõidad juba Tartusse sisse. Ja lähme jälle tagasi selleks, kui meil oli 18 ja 19 ja siis ülesin mõttema. Ülikool lõi sellele hea baasi ja selle pinnalt on väga edukalt edasi läinud. Vähemalt meie kursus ja ma usun, et paljud siin, kes siin täna ülikooli tänaval peahoone ees on koos, siis võivad ainult rõõmu tunda. Tutvumislugu oli tegelikult Narva maant ühiselamus. Seal oli üks pidu, mina sattusin peole. Minu tulevane abikaasa siis elas selles ühikas ja nime tuttavaks ainegi. Narva maanti 27. Selle hetkel oli ta siis peo ühikas, all oli majandus. Ja hästi tore on ikka see, et on rahvast palju, Tartu on inimesi täis ja hoolimata nagu inimeste vanusest on kõik ikkagi väga noore. Nii et seda ei kujutaks kelle kuskil ette, et ma ei tea, noh, et paljud jah tulevad, ei tea, kus Eesti mohtsast igalt pood elatakse siia. Aga mina just kui kujutakski seda ette, mul on tegelikult sünnikodu ja talu on Järvamaal, Kareda külas, et ma kuidagi peaksin sellest ülikoolist eemal olema.